Omonche omorigereria bwe TV ya Kisii Hot, inche nigo nkorokwa Nyabuto Dennis gose Kuntu, nakwarire naende ase ebiro buna ebi iga tonya koba togokwana amang'ana abere atato. The reason why nachire iga iga nese eng'encho yogosanga na koigora ebirengererio na koigora amaiso aito according noborai bwa Gusii either Kisii County gose Nyamira County. I understand the county the constitution ya 2010 nebwate emandate gochia ase abanto, emandate gochia ase abarai bagotoka ase ense ya Kenya. 2010 constitution eyio yachete gochakera omorai onde bwensi, tochakere omo MCA, omonto goakerwa chikura, mpaka epresident. The 2010 constitution njaete kera omorai emandate, kera omorai nabwate nare assigned yogokora egasi yaye. Now, nchakere ase aba MCA, emandate ya aba MCA nokorosia amachiko ya ecounty, gokora oversight gocha ase egavana, Naende gokora amagenderero gochia ase abanto babo ase bachorire korwa. Omoemusiya nere omanyete ng'a egwodi yane ase nkorwa, ensemo nere amache ataiyo pi. Baria nimbagachere echiiro, konya tindaba amache, eye negasi ya bosa. Abanto mbare ororo, nobaa amache, lakini mbabwati epaara. So, MCA nere omanyete what comes first, what comes last, ase eward yaye na ase akogamba. I want to talk about the nominated MCAs. As long as the M nominated MCAs bare in the county assembly, buna aba MCA bande bonsi, emandate yabo nabo ere buna eya aba MCA bande, lakini egento batari gotwara ne ebudget. Ebudget nero batari gotwara yogoteba naki nintagete noserigwe egento getari bwane because oyio na omo MCA omochore takeiri kura na gochorwa na abanto tabwati manifesto ago deliver gochia ase abanto. Lakini nigo ngo participate are ase okorosia amachiko, ase ogokora oversight. When it comes amang'ana a development, the only person, the only leader, only MCA, elected MCA, nere ora oratebe ki? The governor tarakora kende gionsi. The governor tarakora magenderero, the governor tarang'a amache, the governor tararosi para, that is elected MCA nere ogokwana amang'ana ayio, nominated MCA, naki okora omanye ng'a there is no development has been done. In terms of oversight, the MCA nominated can do oversight and tell us yaya ebinto iga biachire bobe, chibesa iga chiachire bobe igaa. So the MCAs gokora oversight to any governor in this country is to tell us aya iga iga ntorakora amagenderero tindanyora. An elected MCA okokwana yaya tindakora amagenderero he's correct. Omo MCA onde bwensi nare ko torakorere amagenderero ake eriogi why? Konye togogoaka eriogi okorere amagenderero in the next next election Nabo eragokobera egasi why? Because ogoaka usiku tokoreti magenderero, na amagenderero naye kwa ogosaba, ekero kwarinirwe ogoaka eriogi onyore. The senator nokoreta ebesa korwa national government to the county governments. Also the senator ngokora are oversight. Atotebi ng'a chibesa eria enga atoreteire gocha chicounty, kwane senator ya Ogembo county, how much money? Kwarusiri ase iga aria ase national government to the county governments and that money gwatoreteire koneche chinyagitari amariogo chiatumekire buya that money chiakorire buna gwatagete egasi yes or no? Konye no why? Ng'ai otachete gokora egasi buya ng'ai chiagenda chibwati because it is your work to do oversight as the senator. Okay? And now, MP, nokora oversight, development, a constituency oversight to the president, komeka amachiko aria National Assembly yokoguide ense ya Kenya. That is the work of the MP. Buna nakwanerete evideo eria entang'ani, The Kisii County leaders basirire oboroso. Imagine, egasi ya senator kwanyora omo MCA nere agokora, otiga gokora eyaye. Omo MCA otiga go oversight epre egavana, ochi ko oversight epresident. A member of parliament otiga gokora oversight ase president, ocha gokora oversight ase egavana, ocha gokorera omo MCA oversight. Let me ask you a question, MP, member of parliament, ogokorera omo MCA oversight, okwo nogwesareria amasikani, omo MCA akorere president oversight, how? Kera omonto astick ase mandate yaye eria achorire koreng'ana ne constitution ya Kenya ya 2010. As the MP ko oversight the governor, ko oversight the MCA, ko oversight the women rep, okwo nogwesareria amasikani, oversight the president. Like now when people are talking about about the 20, the, the financial year 2023 2024 tell us inside that budget 2023 2024 inki kere ororo omokenya akogokera omonto ogogoakerete ekura ochi kogokera tell us not gokora egento getari ekiago Abarai bare gusii bagere gusii yachairwe ase eng'encho they do egasi etari eyabo. Oversight the president, ete amachiko, e finance bill eri mogoetie, totebie inki kere ororo abanto bamanye. As ne women rep akore egento gekorokwa affirmative action, Affirmative action yokorigereria abang'ina, korigereria baria bare babwate emechando eh, it does nere egasi gokora bono kwanyora omonto atigete egasi tochie ri Kisii county will never develop. Kwaye tochi gotwara abarai aba And tiga nsabe iga, abanto baria babaka chikura, torigererie abanto tobaka chikura. Ase gwakera omonto ore ndiete ki erieta ndirataka gotumeka natigire, mochore abana ase chikura, sometimes abana nabo bago fail. Omwana kagocha korengereria ekeere obongo bwa omonto omonene, nabo erache ebe etake time. So, na abasae baria ekero mwachorire chikura, mwachorire buna abarai, let's work together, stick to your mandate, stick to your manifesto, konye kogo deliver, just deliver. If you don't deliver, if somebody tari go deliver, moganye 2027 mwake siasa. Obo nobosooku. Totige gokora siasa engaki y'amagenderero. And in fact, ekero kiaretereire in between the president and his deputy, hii msoso ndio imeanzia hapa tu, ni siasa tu. The governor of Kisii County and his deputy, the differences started from politics. Siasa noyo asakerete iga abwo. Onye ne kera omonto achiete asiteki ase egasi yaye, atige gokora siasa, atige kororekana na abanasiasa, my friend. Bono, konye kogochia goika, gwatiga egasi yago, siasa gwachaka siasa mapema, bono omochi chienemi chioka, I tell you. Korwa gochia motwe, yabeire more words. Rigathi Gachagua onye ndiria atachete siasa, ere ategerere akore ebinto biaye akore ekanisa agende, akore egasi yaye, kango siasa chire chinyinge nchiyo. Kisii County Deputy Governor, onye ndiria atachete kwana siasa mapema, goita siasa na abanto bande na siasa, ng'a na emechango, ng'a gose nki, gose na emekutano, ng'a narangerigwe, ng'a tiga ng'ende, kango bono iga, Aare omo deputy governor isaransete office totabwati problem na issues. Inwe genderera goita siasa kitawaramba kitawamena otherwise inche nachire gochia tomerane ase video ende.